Bara umua tu, Pak? Hah? Umua lah bara tu? 70. 75. 75, Masya Allah, lah banyak, Pak. Eh, dak puaso buruang ko sanak. Ansiang agak lamo garik sanak. Ah, ko cek lah ya. Nyo sambuik bana awak di bawah sanak ya. Sambutan yang sangaik mariah sanak ya. Oh. Alah, alah ya. Lanjut, lanjut, lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kini sanak, Mimin babaliak ka apo liak, ka perkampungan sanak ya. Patang kito belok-belok pasa se sanak ya, pasa tradisional. Kini kito baputa-puta sapando kampuang baliak. Jadi di sanak, namo dusun, namo kampuang siko sanak di Jorong Panta, Nagari Koto Anau, Kecamatan Lembang Jaya, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Nah, sanak, mode apo lo beko pesona di kampuang iko sanak, mari ikuti Mimin sampai salasai. Mode biaso, lanjut, lanjut, lanjut. Oke, sanak. Mari kito mulai sanak yo, parjalanan kito di kampuang nan iko sanak yo. Jadi, walaupun sadang puaso sanak yo, petani di tangah sawah tu sanak yo, masih semangat panen padi sanak yo. Jadi, kito ka pai ka sinan sanak. Sinan sanak yo. Tu. Jadi, kito partamo ditemani oleh masajik rancak tu sanak yo. Ko, iyo rancak masajik ko, walaupun tangah sawah rancak masajik tu sanak yo. Langsuang sajo sanak yo, tanpa basa-basi sanak yo. Kito ka sinan nah. Dan mudah-mudahan seperti biaso sanak, parjalanan kito lancar. Bismillahirrahmanirrahim. Langsuang sajo ka dalam sanak. Dan mudah-mudahan lah beko sanak, kito basuo jo warga sanak yo. Buliah kito maota-ota mode biaso. Alhamdulillah, siko sanak, jalan lah rancak sanak yo. Yang iko sanak, simpang yang iko sanak. Ya. Jadi ado kate ciek sanak, Ado ka kanan ciek. Ah, kito ka kiri sanak yo. Kamari sanak yo. Ah, mandaki jalan sanak. Mandaki. Masih semangat sanak? Lai masih semangat sanak kini ko yang sedang puaso? Lai masih semangat ko? Ah, ko sanak ado apak-apak sadang santai sanak yo. Awak ajak matota. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Ko sadang manga, Pak? Sadang ka masak sabik. Oh, ka masak sabik. Ka pai kama kini tu, Pak? Ka pai manyabik. Ya, padi panen. Ka pai manyabik rumpuik jawi. Oh, rumpuik jawi. Jadi, apo namo jorong siko, Pak? Jorong Panta. Jorong Panta, nagari, Pak? Koto Anau. Koto Anau, Kecamatan Hambang Jaya. Hambang Jaya, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Ah, ndak tu, Pak, agiah awak izin, Pak, puta-puta di kampuang Apak, Pak, yo. Ya, Pak, silakan. Yo, makasih, Pak, yo. Ya. Kito lah diagiah izin, dek Apak ko sanak, ah. Langsuang sajo kito puta-puta sanak, yo. Taruih ka ateh tu sanak, ah. Mimin lah panasaran lo model apo pesonanyo sampai di dalam tu beko sanak. Eh, Pak. Ah, ko ado buruang sanak, ah. Buruang a ko kiro-kiro ko sanak, ha? Ha? Sadang santai bana nyo buruang ko sanak, ha? Eh, dak puaso buruang ko sanak. Ansiang agak lama garik sanak, ha? Ah, ko cek lai, ah. Nyo sambuik bana awak di bawah sanak, yo. Sambutan yang sangaik mariah sanak, yo. Oh. Alah, alah, yo. Lanjut, lanjut, lanjut. Nak ka talok mandaki Mimin sanak. Ansiang udahnyo mah mandaki jalan sampai ka ateh, ah. Mudah-mudahan talok sanak, yo. Ah. Mandaki ko sanak, ah. Oi, ko warga sadang manjamua padi ko sanak, yo. Pak. Ha. Sadang manjamua padi sanak. Iko yang Bareh Solok tu sanak. Assalamualaikum, Tek. Sadang manjamua bana, yo? Iko yang Bareh Solok tu, Tek? Iyo, iyo, mantap. Yang dimakan-makan para perantau tu, iko anak Bareh Solok tu, anak. Iyo, iyo, lamak Bareh Solok ko. Lamak Bareh Solok ko. Kalingo kuliknyo, anak, Tek. Oh, ko sanak, yo. Banyak manjamua, Tek? Oh. Oh. Ha, ko kipeh sanak. Kua. Kua. Joko padi tu dibarasiahan sanak, yo. Kipeh angin. Ha, jadi tabuang yang sarok-saroknyo iko tu sanak. Nampak sanak? Pak. Sadang manga Pak tu, Pak? Sadang manga Apak tu? Sudah mangipeh padi. Oh, Apak yang mangipeh padi tu, tu. Iyo. Lah bara umua tu, Pak? Hah? Umua lah bara tu? Lah 70. 70? Yo. Masya Allah, lah banyak, Pak. Lah 70. Iyo, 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 lah 70, yo. Yo. Ado apo nak, Pak? Apo? Ah, nasihat untuk perantau atau doa agaknyo, Pak? Ado, nyo syukur. Sehat. Banyak, yo. Sehat selalu, yo, nak, yo? Sehat selalu. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo. Iyo, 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 iyo. Keponakan awak di Bandung banyak. Oh, banyak rantau, Pak, yo? Banyak di Bandung urang siko, yo, Pak, yo? Iyo, banyak. Semoga sukses lah nan di rantau, Pak, yo? Sukses. Amin, amin. Yo, Pak, izin dek caliak ka dalam, Pak, yo. Kasih, Pak, yo. Iyo, Pak. Kita lanjut sanak ka puncak tu sanak, eh. Ah, lai nampak ayam ko sanak, ah. Hah? Ayam sadang mamakan padi sanak, yo. Ah, sudah nyo mamakan padi tu sanak, ah. Nyo batalua lai sanak. Ah, pado panasaran kito sanak. Langsuang sajo ka ateh lai. Oh, iyo dapek bana pesona siko sanak. Ha. Dapek bana pesona kampuang siko sanak, yo. Oh. Nampak sanak? Ha, kito lanjuik ka ateh. Tambah ka ateh, tambah tinggi ko sanak. Ha, kito sorot lah ka bawah dulu, yo. Kito sorot ka bawah dulu. Ha, mode ko sanak, ah. Mode ko kalau kito sorot ka bawah sanak yo. Rancak pamandangan. Tu rumah sajid yang apo tadi tu sanak. Yang kito mulai video dari bawah tadi tu. Tu nyo lah. Ha. Nampak sanak? Ha. Kito lanjuik ka ateh sanak. Lah lanjuik ka ateh. Di tambah tinggi ka ateh sanak, tambah rancak pamandangan ko. Lebih baik kito mandaki se ka ateh dulu. Lah tibo di ateh ko, baru kito sorot ka bawah liak. Dan di sabalah kiri kito sanak, ko sabalah kiri kito, padi warga siko alah manguniang sanak. Yo, tu, alah sadang panen warga sanak, nampak sanak? Tu. Jadi, walaupun sadang puaso sanak yo, para petani di siko sanak, begitu sumangek panen padi sanak yo. Lanjut. Kito lanjut ka muko. Lai tadanga apo sinan sanak? Suaro wi-wi di puncak kayu sanak. Kalau kito syuting di kampuang ko sanak, kito ditemani taruih dengan suaro wi-wi. Wi, wi, wi. Ko sanak ah. Bagi yang tahu sanak, silakan ditinggalkan pesan di kolom komentar sanak. Ko ah, asam a namo ko di kampuang sanak ko ah. Sanak, asam a kiro-kiro ko namonyo. Ko acok dipakai untuak ka ubek sanak yo. Asam a namo. Tu nampak sinan sanak yo, ado lo jalan di baliak sinan sanak. Tu. Tu jalan tu, alun pernah Mimin lewat situ sanak yo. Insya Allah bilo-bilo kito syuting lo yang arah ka sinan sanak yo. Kini kito yang di siko dulu yo. Alah, lanjut ka ateh. Jadi kito apo ko sanak yo? Kito spill lah rumah yang paliang ujuang di kampuang iko ko sanak yo. Masih jauah ka ateh sanak. Mimin penasaran lo mode apo rumah yang paliang ujuang di kampuang nan iko. Caliak rumah ko sanak yo. Rancak lah sanak yo. Ko rumah idaman bana tingga di pedesaan sanak. Lanjut. Ko ah, kito lah mulai tibo di nan tinggi sanak yo, kito spill ka bawah dulu. Kito caliak pamandangan di siko sanak. Masya Allah sanak. Mode ko sanak ah. Kalau lah tibo kito di ateh sanak yo. Tu tadi kito start di sinan lah. Jauah. Mandaki se ka ateh sanak, kampuang ko sanak yo. Ngos-ngosan Mimin inyo sanak yo. Kita lanjut. Kito cari ka ateh tu sanak yo, rumah nan paliang ujuang sanak yo. Mode apo ko, mode apakah kampuang ko di rumah nan paliang ujuang. Pak. Lai buliah awak ka situ, Pak? Awak mota-mota jo Apak tu santa nak, sanak. Dek. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Ko sadang manga, Pak, Pak? Ko sadang apo, ka manyamua, tapi ari dak paneh. Oh, ko manyamua ari paneh. Ari dak, alun paneh lah dah. Oh, ko gitu. Bantanyo aponyo, persiapan lapiak. Iyo, iyo. Jadi, apo sajo ekonomi masyarakat di siko, Pak? Siko petani ni banyak. Petani banyak, Pak, yo. Baladang nak, yo. Yo, baladang. Sama. Alhamdulillah, kan lah sehat-sehat deh, Pak. Alhamdulillah. Umur lah bara tu, Pak? Tibo 17 Juli, 75. 75, Masya Allah, lah banyak, Pak. Kalau kini tu baru 74 tu. 74 ya, Pak, eh. Yo, sehat selalu, Pak, ya. Oke, sanak, perjalanan hari ini menurut Mimin cukup melelahkan. Dan mungkin sampai di siko dulu, sanak, perjalanan kito. Dan insya Allah kito basuo di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.